Ado nan mangecek ka Uni tu, Ni, yo hebat Uni dapek minantu, eh. Karajonyo mantap, panghasilannyo gadang. A nyo jawek di Uni tu, apo nan ka hebat? Lah tigo kali ka rumahnyo, malenggang se, minantu pilik. Jadi ado lo mintuo mangecek minantu pilik. Sabab lah tigo kali datang ka rumah, malenggang se. Itu iyo dak batua. Itu makonyo kalau jadi minantu, pai ka rumah mintuo, jan malenggang se. Mambaok lah agak saketek. Kalau ndak nyo kecek awak di mintuo, minantu pilik. Kadang-kadang malah inyo baok. Cuman nan dibaok ko nan kareh-kareh lah. Wah, iyo. Ah, kecek mintuo. Lah jaleh di rumah ko nan gaek-gaek satingga. Nyo baok jo nan kareh-kareh. Ma nan ka murah se. Yo minantu pilik, pilik jo.